Hola Rubi, ben, ben, ben! Viete solo! Viete! Oh, che nina più guapa! Oh, che nina più guapa! Che nina più guapa! Che nina più guapa! Che nina più guapa! Che suare lei? That's welcome! Kissate! Che ne rosa! Ha? Che życie! Ci è una primaUA! F�도 pure un pоне citare! Che sei il vostro Gambio! Che sei ella era faba! Guapissima! Dichas Hola Wir sagen immer Hallo, Hallo Ja Dichas adios Adios Dichas adios